Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na tāvana, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo nō ʻoutou nō Papara, i roto i te faʻaineineraʻa nō teie tataʻuraʻa rahi, nō te pae o te hōrueraʻa i ō ʻoutou, ʻua ineine ʻoutou? E, ʻua ineine mātou, Papara, ʻua ineine nō terā tataʻuraʻa, tataʻuraʻa Pōrīnetia, tataʻuraʻa nā te ao atoʻa, ʻua ineine te vāhi, ʻua ineine atoʻa te mau vāhi, mau vāhi taʻotoraʻa, ʻua ineine mātou, ʻua ineine mātou, e mea ʻoaʻoa roa, e mea faʻahiahia roa nō Papara, e te fāriʻi ra mai terā mau rātere i ō tātou, ʻua ineine, ʻua ineine mātou, ʻua ineine mātou. Te tahi atoʻa manaʻo, e tāvana, e ʻere ʻoutou anaʻe te vāhi e hōroʻahia nei, tē vai atoʻa ra Teahupoʻo mā, Papenoʻo mā, ʻoutou rā, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻoutou i tō ʻoutou pae, ʻia nehenehe te reira faʻanahoraʻa ʻia tupu i ō ʻoutou. E, ʻua ʻite ʻoe, maitaʻi ʻoe, mea faʻahiahia roa atu i tupu nei i Papara. Teie rā mahana, nehenehe vau parau ē, ʻaita e fifi, ʻaita e fifi e ʻere anaʻe ʻo Papara. I Teahupoʻo, terā hoʻi ia Teahupoʻo. Te ʻohipa maitaʻi, e te faʻahiahia, e tupu i ō tātou, Pōrīnetia nei. Terā te ʻohipa maitaʻi roa nō tātou pauroa, nō te huiraʻatira, nō Pōrīnetia tāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hiti FM. The best vibes.